Escucha. El ruido que te destruye no viene de afuera. Vive dentro de tu cabeza. Un zumbido constante hecho de pensamientos, dudas y voces que no se callan. Ese es el verdadero infierno moderno. Una mente que no se detiene, pero tampoco llega a ningún lugar. Crees que pensar demasiado es señal de inteligencia, pero solo es el reflejo de tu incapacidad para decidir. Te has convertido en rehén de tu propio intelecto, y el nombre de eso no es sabiduría, es parálisis. Vivimos en un mundo donde hablar se volvió un vicio. Cada opinión es un pedido de validación disfrazado de expresión. Cada frase es un intento desesperado de probar que aún existes. La mente moderna perdió el silencio, y con él perdió la fuerza, porque quien no domina el silencio, jamás dominará el pensamiento, y quien no domina el pensamiento, vive esclavo del ruido. El ruido mental es el síntoma de la falta de propósito. Una mente vacía de dirección intenta llenar el vacío con movimiento, con palabras, con estímulos. Abres el celular no porque quieras ver algo, sino porque no soportas estar contigo mismo. Y mientras más ruido consumes, más lejos estás de ti. El ruido no es distracción, es anestesia. Es la droga con la que el hombre moderno huye de su propia conciencia. Piensa, ¿cuándo fue la última vez que estuviste en silencio absoluto sin sentirte en peligro? El silencio te asusta, porque en él escuchas todo lo que has intentado evitar. En él no hay likes, ni voces externas, ni ilusiones. Solo tú y lo que queda de ti. Por eso la mayoría prefiere vivir hundida en el ruido. El ruido da la sensación de vida, aunque solo sea agitación vacía. Pero el silencio es confrontación. Y la confrontación es el inicio de la lucidez. El mundo te enseñó a exponerte antes de entenderte. La cultura de la exposición transformó tu alma en vitrina, tu dolor en contenido, tu soledad en espectáculo. Ya no vives para sentir, vives para registrar. Cada gesto necesita aplauso, cada pensamiento necesita público. Y mientras el mundo te convence de que ser visto es lo mismo que existir, tu esencia se va desvaneciendo, milímetro a milímetro, bajo el maquillaje de la aprobación. La mentira moderna es simple. Confundieron autenticidad con transparencia. Creyeron que mostrarlo todo es lo mismo que ser verdadero. Pero cuanto más te muestras, menos te posees. Porque toda exposición roba poder. La mirada del otro no es neutra. Moldea, condiciona, contamina. Y cada vez que te exhibes para ser aceptado, entregas fragmentos de tu soberanía, hasta que no queda nada, salvo una máscara que sonríe mientras sangra por dentro. El sistema necesita tu ruido. Necesita que pienses demasiado, que hables demasiado, que reacciones a todo. El hombre silencioso es peligroso, porque no consume por impulso, no reacciona a provocaciones, no necesita exhibirse. El mercado, la política, la cultura, todos se alimentan de tu ruido. Un hombre enfocado es una amenaza, porque no genera lucro, pero un hombre confundido es un consumidor perfecto. El ruido es lo que mantiene en marcha al imperio, y aún te lo venden como libertad. Di lo que piensas, exprésate, sé tú mismo. Mentira, no quieren tu verdad, quieren tu participación. La libertad se volvió teatro, el pensamiento se volvió mercancía. Crees que eres dueño de tu propia voz, pero tu voz solo repite lo que el algoritmo permite que exista. La expresión, que debería ser una herramienta de conciencia, se convirtió en un instrumento de control. Y cuanto más hablas, más predecible te vuelves. No te diste cuenta, pero ya fuiste domesticado. Tu mente no te pertenece. Es un collage de voces, opiniones, deseos y urgencias ajenas. Con cada nueva distracción, una parte de ti se pierde. Despiertas y ya estás dividido. El cuerpo en un lugar, la atención en otro, el alma en ninguno. Así muere el hombre moderno, no en batalla, sino disuelto en pequeños fragmentos de irrelevancia. Ningún golpe lo mata, se evapora en ruido. La mente dispersa es la nueva cárcel. El esclavo antiguo tenía cadenas, el esclavo moderno tiene notificaciones. La prisión ya no está en las paredes, sino en la incapacidad de permanecer. El hombre fuerte es aquel que soporta el tedio sin necesitar huir de él. El débil busca movimiento constante porque no soporta su propio silencio. No percibe que cada distracción es una rendición, una entrega voluntaria de su propio centro.
y mientras la mente dispersa busca 1000 direcciones, el cuerpo pierde propósito, el gesto se vuelve ansioso, la voz pierde peso, la mirada se disuelve, la energía que debería ser golpe, se dispersa en temblor, el foco, que antes era arma, ahora es ruina. El cuerpo del hombre moderno es el retrato de la confusión que lo gobierna, un cuerpo tenso, encorvado, siempre en alerta, no por fuerza, sino por miedo, un cuerpo entrenado para reaccionar, nunca para dominar. Esa es la debilidad invisible, la ilusión de movimiento. El hombre cree que avanza porque está ocupado, pero la ocupación es solo anestesia. Corre, habla, planea, sueña, pero no conquista nada porque no sostiene una sola dirección. La fuerza no nace de la prisa, nace de la precisión, y la precisión solo llega cuando la mente es entera. Un hombre dividido es un hombre inútil, y nada es más fácil de manipular que un inútil que se cree ocupado. El mundo teme lo que no puede descifrar, por eso el silencio incomoda tanto, obliga a los demás a exponerse. Cuando hablas, revelas intención. Cuando callas, obligas a los otros a revelar la suya. El silencio es el espejo que desnuda la mente ajena. No es vacío, es dominio. El hombre que aprendió a no reaccionar, dejó de ser presa. El hombre que aprendió a observar sin justificarse se volvió cazador. La verdadera fuerza no grita, no discute, no explica, observa y actúa. Porque cada vez que intentas justificarte, ya perdiste. La necesidad de ser comprendido es la herida más explotada del hombre moderno. Habla para aliviarse, pero se debilita con cada palabra. El silencio es la espada de los lúcidos, afilada, paciente, invisible, corta antes incluso del primer movimiento. Quien domina el silencio domina el ritmo de la realidad. El ruidoso siempre es predecible, reacciona al estímulo, entrega su debilidad, muestra su prisa. Pero el silencioso confunde, desarma y obliga a los demás a gastar energía intentando entenderlo. No compite por atención, la atrae. El misterio es el perfume de la fuerza. El hombre que sabe callar, crea un campo magnético donde el mundo tiene que ajustarse a él. Maquiavelo lo sabía. El gobernante sabio no es quien habla mucho, sino quien habla poco, y en el momento justo. La palabra es una flecha única, no se desperdicia. El silencio es la fortaleza de quien entendió que la percepción es el verdadero campo de batalla del poder. Quien controla lo que los demás perciben, controla el mundo, y el silencio es el velo que te vuelve ilegible, el espacio donde tu presencia se transforma en enigma. Llega un punto en que el hombre lúcido comprende, ya no hay a quien culpar. El ruido, el caos, la confusión, todo era reflejo de su propia indisciplina. El enemigo siempre estuvo dentro, y la cura no viene de la catarsis, viene del orden. El silencio se convierte en el primer ladrillo de la reconstrucción. En él, el caos comienza a organizarse, y el hombre finalmente aprende a diferenciar movimiento de dirección. El enfoque nace cuando el ruido muere. La disciplina no es virtud, es supervivencia. Es el acero que endurece el alma cansada. El hombre sin disciplina es un esclavo emocional, rehén de sus propios impulsos. En cambio, el disciplinado no necesita motivación, se mueve porque debe. Su rutina no es prisión, es armadura. Repite no por monotonía, sino por precisión. La repetición lo vuelve predecible para sí mismo e impredecible para el mundo. La contención es el segundo pilar. El mundo actual te convenció de que todo debe expresarse, vivirse, sentirse, compartirse, pero hay poder en retener. Cada emoción que contienes, cada deseo que controlas, cada palabra que no dices, se convierte en fuerza almacenada. El hombre que desperdicia emoción es el mismo que sangra energía. El hombre que contiene, acumula poder. La contención es alquimia. El enfoque es el tercer pilar. Es el filo que separa al hombre común del hombre peligroso. El hombre común intenta todo y termina en nada. El hombre peligroso ignora todo y atraviesa lo esencial. El enfoque es un estado de guerra contra la dispersión. Cada distracción es una invasión. Cada pérdida de atención es un golpe al territorio de tu mente. El enfoque es el escudo invisible de quienes entendieron que quien controla su atención, controla su destino. El hombre que se domina a sí mismo no necesita dominar a nadie.
su sola presencia lo hace. El control interno es la semilla de toda autoridad verdadera, porque cuando controlas tus reacciones, obligas al mundo a responder a tu ritmo. Cuando no te alteras, los demás se desestabilizan. Cuando callas, los otros hablan de más y se rebelan. El dominio interno es el poder más silencioso y, por eso, el más temido. El mundo percibe al hombre estable como una amenaza. La mirada serena despierta inseguridad en quienes viven en el caos. El silencio prolongado se convierte en espejo, y pocos soportan verse en él. Así es como el autocontrol se transforma en dominio, no por imposición, sino por contraste. El hombre que permanece firme se vuelve referencia, y el instinto de los demás comienza a orbitar alrededor de su constancia. Ese es el magnetismo de la fuerza. Maquiavelo llamaba a esto virtud, la capacidad de actuar con precisión dentro del caos. La virtud no es bondad, es lucidez activa. El hombre que la posee no necesita la aprobación ajena, porque sabe que el poder no se explica, se impone, y se impone con calma. La prisa es el vicio de los débiles. El silencio es el lenguaje de los inevitables. El hombre de acero no amenaza, observa, y el simple hecho de observar ya modifica el comportamiento de los demás. El dominio externo nace de la coherencia. Cuando tus gestos, tus palabras y tu mirada apuntan en la misma dirección, el mundo siente que hay peso. Es esa densidad la que diferencia al hombre común del hombre soberano. El soberano no discute, solo decide. El acero no pide permiso para existir, corta. Y el corte no es violencia, es claridad. Ser de acero es ser impenetrable, no porque no sienta, sino porque ya transformó el sentir en estrategia. Nunca hubo tanto ruido, y nunca hubo tan poca verdad. Vivimos inmersos en un teatro donde todos gritan y nadie escucha. La sobreexposición se volvió un vicio colectivo. Mostrarse se volvió una necesidad fisiológica. El hombre moderno ya no busca sentido, busca atención, y quien necesita ser visto para existir ya está muerto, solo que aún no lo sabe. El vacío no es el opuesto de la vida, es su exceso sin dirección. La distracción se ha convertido en el mayor mecanismo de control de la historia. Crees que eliges lo que consumes, pero es el consumo quien te elige a ti. Cada estímulo está diseñado para quebrar tu enfoque, fragmentar tu voluntad y mantenerte dócil. El hombre que no puede permanecer quieto jamás será libre. Es guiado por impulsos externos, conducido como ganado a través de pantallas, ruidos y promesas instantáneas. Y lo más perverso es que el sistema te convenció de que eso es autonomía, que opinar sobre todo es libertad, que estar conectado es estar vivo. Pero mientras más te conectas, más pierdes contacto con lo que realmente importa. El exceso de estímulo no te despierta, te anestesia. El placer rápido, la indignación teatral, el escándalo constante, todo eso sirve a un solo propósito: impedir que pienses con profundidad. La distracción es el nuevo opio. Te impide sentir el vacío, pero también te impide crecer, porque es en el silencio del malestar donde el hombre se expande. Es en el tedio donde nace el propósito. Es en la ausencia de ruido donde se escucha el llamado del alma. El hombre moderno huye de eso como si fuera la muerte, pero es justamente allí, en el silencio desconcertante, donde comienza la verdadera vida. El silencio no es ausencia de sonido, es presencia absoluta. Es el momento en que el hombre se funde con su propio control. Ya no hay necesidad de probar, justificar, reaccionar. Lo que existe es una calma que parece antinatural, pero es poder puro. Es la quietud del depredador que ya eligió el momento del ataque. Es el espacio entre el impulso y la acción, donde habita el dominio. Cuando el hombre aprende a permanecer, todo cambia. Las palabras de los demás pierden peso. Las emociones ajenas dejan de ser brújula. No reacciona a las provocaciones porque entiende que toda provocación es una invitación a la pérdida de poder. El silencio es el escudo invisible de quienes no se venden por migajas emocionales. Es la fortaleza de quienes comprendieron que cada reacción es una confesión, y quien confiesa, se entrega. Ese estado de contención convierte al hombre en misterio. Los demás intentan descifrarlo, y al no lograrlo, lo respetan. El silencio crea un aura, no espiritual, sino psicológica. Emite una señal.
Aquí hay alguien que no puede ser manipulado, y el mundo, que vive de ruido y previsibilidad, teme lo que no puede controlar. El hombre silencioso se vuelve intocable no porque sea duro, sino porque es inaccesible, y es aquí donde el ritual se completa. El silencio deja de ser esfuerzo y se vuelve naturaleza. La mente se convierte en templo, las distracciones cesan, las voces internas se callan, y el cuerpo obedece a la mente como un soldado ante su rey. El hombre que llega a este punto ya no busca paz, él es la paz, y la paz en este mundo es la forma más peligrosa de poder, porque nada desarma más al caos que quien aprendió a no moverse. La fuerza real no es ligera, es solitaria. El hombre que despierta deja de pertenecer. El silencio que antes era entrenamiento se convierte en frontera. Empiezas a notar que cuanto más lúcido te vuelves, más distante quedas de los demás. No es orgullo, es diferencia de frecuencia. Las conversaciones pierden sabor, las multitudes te cansan, la futilidad te hiere, y es en ese momento cuando entiendes el verdadero precio de la fuerza, el aislamiento del lúcido entre los distraídos. El mundo no perdona a quien se retira del rebaño. Necesita que participes del ruido, que grites con ellos, que reacciones, que te distraigas. Cuando eliges el silencio pareces arrogante. Cuando piensas antes de hablar te llaman frío. Cuando te alejas del caos dicen que te crees superior. Pero no es eso. Es solo que ya viste el mecanismo, ya viste la manipulación, ya entendiste que el ruido es la trampa, y quien ve el truco no vuelve al escenario. La fuerza real exige renunciar a la validación, a la prisa, a la necesidad de ser comprendido. Es una crucifixión lenta. El ego grita mientras muere, pero en el lugar donde muere, nace algo nuevo. El hombre que no depende, el hombre que no se explica, el hombre que no pide. No es insensible, simplemente ya no es controlable. Y es esa independencia lo que el mundo llama frialdad, porque confunde amor propio con egoísmo. Al final, ser fuerte es aceptar la soledad como un campo sagrado. Es caminar entre los ruidos sin contaminarse. Es observar la histeria colectiva con serenidad de monje y mirada de depredador. La fuerza real no se exhibe, no mendiga atención, no busca público, simplemente es. Y cuando el hombre llega a ese punto, no hay retorno. Ya no necesita convencer a nadie. Su sola presencia basta, y en ese instante se convierte en aquello que el mundo más teme, libre. Ha llegado el momento de decidir si el silencio será solo una idea bonita o el inicio de tu metamorfosis, porque el mundo no se detendrá por ti, intentará devorarte de nuevo, con notificaciones, promesas y voces que exigen tu reacción, y cada vez que respondas al ruido, morirás un poco, pero cada vez que elijas el silencio, algo en ti se volverá más nítido, más denso, más impenetrable. El silencio no es huida, es el grito del hombre que ya no se inclina. Piensa en esto, el mundo entero está condicionado a reaccionar. Las personas hablan sin saber, opinan sin entender, atacan sin pensar. Son esclavos que se confunden con guerreros. Tú no serás uno más. Tu silencio será tu espada, tu disciplina será tu escudo, y tu mente, limpia, fría, quirúrgica, será tu trono. El hombre que domina su propio ritmo gobierna el tiempo. El hombre que domina su tiempo gobierna el mundo. Este es el pacto. Pensar menos, hablar menos, concentrarse más. No por ego, sino por trascendencia. El ruido es colectivo. El poder es individual. Mientras ellos se ahogan en ruido, tú aprenderás a sumergirte en profundidad. Mientras ellos buscan aplauso, tú buscarás dirección. El silencio es el templo donde los débiles pierden la voz y los fuertes recuperan el alma. Elegir el silencio es elegir existir con propósito. Es el acto final de soberanía. Así que grábalo dentro de ti. Elijo el vacío que fortalece, no el ruido que me corrompe. Elijo el enfoque que corta, no la distracción que me adormece. Elijo el silencio que domina. Repítelo no como un mantra, sino como una sentencia, porque a partir de ahora cada palabra tuya será un golpe, cada pensamiento será una orden y cada respiración una estrategia. El mundo ya tiene demasiados habladores. Lo que falta es presencia, y la presencia nace del silencio. Ahora calla y deja que el mundo hable.